Mann, oh, das gibt's ja net. Was wollen die von mir jetzt da? Erst, ich bin eh schon. Die deppert. Ja, ich bin eh schon. Scheiß, ja, ja. Ja, servus, Fritzl. Ja, ich bin eh schon beim Anziehen. Ja, ich komm eh schon bald. Ja, ich bin eh schon, weißt, bin schon. Was? Was sagst du? Bist du deppert? Ich bin komplett angezogen fürs Begräbnis. Die is net tot? Die Angie Tant is net tot? Bist du deppert? Wie gibt's, Alter, das is ja kein Vampir. Ach so, die war im Tiefschlaf. Na ja, gut, das is was anderes. Ey, du hast ja mir erzählt, aber bist du schon ganz wo angeredt, du hast mir erzählt, die is im Spital gestorben und war dann im, wie heißt der Scheißdreck, Leichenschauhaus, weiß ich was. Ja, ich hab den Totenzettel ja da, Alter, bist du schon ganz deppert? Da is der Totenzettel, oder wie heißt der Totenschein? Da steht Angelika Bleiholm. Verstorben, bla bla. Also das is nichtig. Ja, wisst, aber, Alter, das gibt's ja net, Alter, du bist ja ganz deppert, Alter. Ja, Alter, ich bin ja angezogen fürs Begräbnis. Ich wollt jetzt grad am Zentralfriedhof fahren. Ja, am dritten Tag. Die is jetzt wieder aufgewacht. Ja, ich pack das net ganz. Nein, das pack ich net ganz. Nein, nein, das is ein Wahnsinn. Das heißt, das is der, also das is der vom Scheintod ins Wachkoma gefallen. Ja. Ja, na gut. Na, dann zieh ich mich wieder aus, weil da hat ja keinen Sinn, ne? Nein, ich fahr nicht ins Spital, aber scheiße. Nein, hör zu mir. Du bist mit ihr blutsverwandt. Ich net, ich bin nur weitschichtig, ne? Ja? Ich hab mich schon gefreut am Leichenschmaus, weiß ich was alles, am da Rangel, weiß ich was, aber nein, jetzt, na gut. Was soll der Scheißzettel, der Totenschein, der is ausgestellt worden, bla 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 bla. Ja, okay, nichtig, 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 das is net, ja, okay, das wird, ja, mir is eh scheißegal, mir is das eh wurscht. Die soll machen, was sie will, weiß ich net, was du machst. Das, da fahr ich hin und küsse sie wach, wie das Dornröschen, der Märchenprinz. Ja, mir is das scheißegal. Ja, erst, komm, fang ma net zum Streiten an, Alter. Ich war voll bereit, ist voll in Trauer für die Beerdigungszeremonie und weiß ich was alles. Ja, und ich bin da reingestürzt in Depressionen, in Schwermütigkeit bis zum geht nicht mehr. Und du kommst mir mit so einem Scheiß daher, dass die alte Sau, die alte Sau, die was uns nie was gegeben hat. Erinner dich, net einmal die Zuckerl, net einmal die Zuckerl hat sie gegeben, die hat sie den Nachbarskindern gegeben, erinner dich. Die Angie Tant, die Angie Tant, ja, ja, die Angie Tant, die war so lieb, so super, ja, und jetzt is sie, ja, war scheintot, scheintot und jetzt im Wachkoma. Du kannst sie verteidigen, wie du willst, mir ist das jetzt scheißegal, ich geh auf, wenn sie echt hie ist, wenn sie wirklich jetzt hie wird, weiß ich was, ich scheiß drauf, weil ich zieh mich da extra super schön an, mein bestes Sackel, mein Smokinghemd, weiß ich was alles, das kann's ja net sein, geh, komm, geh, schleich dich, komm jetzt net so, das kann vorkommen, geh, schleich dich, das kommt bei 100.000 Fällen net vor, ich mein, das gibt's, ich hab die Brille auch noch auf. Gut, dass ich die Brille auf, sonst hätt ich das gar net gelesen. Nein, ich bin angefressen, vergiss das. Nein, ich geh jetzt zum, nein, ich bau mich jetzt im Internet jetzt ein und, nein, nein, ich scheiß drauf, nein, ich schau, nein, ich kann mir jetzt einen runterreißen, is ja wurscht, nein, nein, ich geh jetzt einfach, ich hol mir einen Kühlschrank, ein Bier raus, weiß ich was, oder geh ins nächste Lokal und bau mir dort ein paar Schnaps. Nein, das is Arsch, so was, nein, sowas fällt mir einfach an. Das is, ja, sicher. Ja, das is alles traurig, aber leider, ja, vergiss mich. Ja, geh scheißen, leck mich am Arsch. So ein Trottel. Das is auch wieder, na, so was. Ich soll einfach, na, so was hab ich überhaupt, na, ja, das gibt's in die Romane, weiß ich was, in die Filme oder weiß ich wo, aber is gestorben, total gestorben, da amtlich bestätigt und dann is wieder aufgewacht, also bitte, nein, ich pack's net, ich geh jetzt da, nein.